A u školi prijateljstva koju na Tari već 9 godina organizuje humanitarna organizacija, deca uče kroz igru i u druženju s vršnjacima razvijaju kreativnost i otkrivaju nove mogućnosti. Decu poginulih, kidnapovanih i nestalih osoba i mališane iz srpskih enklava na Kosovu i Metohiji, učesnike škole prijateljstva, posjetili su predsjednik Srbije Boris Tadić, zlatni vaterpolisti i ambasadori Kipra, Kine, Rumunije i Španije. Slavice, kako je na Tari obeležen tradicionalni Dan zemlje prijatelja škole prijateljstva, koji je ove godine posvećen Španiji. Danom zemlje prijatelja ove godine, dakle Španije, se i završava škola na Tari i naravno taj dan je uvek najveseliji i najzanimljiviji uz brojne ugledne goste i dešavanje. Nekako se sumira sve ono što se dešavalo u prethodne 3 sedmice, ali pre uglednih gosti o kojima ćemo govoriti, oni zbog kojih ova škola i postoji, deca različitih nacionalnosti iz raznih krajeva Srbije i to kako oni vide i govore o prijateljstvu. Ovo je prikaz, ovo za nju. Više mi se sviđa ovo što si ti imala da ti kažem. Dođe se kao prijatelj, upoznajemo se i lepo je kad se družimo, upoznajemo drugovi iz drugih mesta i super. Jednostavno se sporazumevamo, imamo zajedničke teme. Poznavamo nove nacionalne manjine, učimo neke druge reči na drugim jezicima i jako smo veseli, igramo se i tako. Uz prijateljstvo na Tari je danas najvažniji bio vaterpolo, pa su najveći aplauz dece dobili naši svetski šampioni. I deca i predsjednik Tadić složili su se da se na njih treba ugledati. Ja bih voleo da i među vama bude šampiona, ali i oni koji neće biti šampioni, i njima se obraćam, i sasvim mala postignuća, ne toliko vidljiva čitavom svetu, jesu izuzetno važna za sve nas. Svako od vas koji nešto učini u životu, mnogo je doprineo ne samo sebi, već i ovoj zemlji i čitavom ovom svetu. I stoga vas molim da u životu učinite sve što budete mogli, kad su u pitanju vaši talenti, sve što budete mogli kad su u pitanju vaše nade, sve što budete mogli kad su u pitanju vaše želje. Da svakoga dana učinite ono što možete. Osjećaj danas stajati ovde i slušati himnu Bože pravde sigurno može se porediti sa osjećajem na postolju u Rimu i sa onom veličanstvenom pobedom. Slučaj je hteo da se danas na Tari čuju dakle i španska i srpska himna, a ambasador Španije, čestitajući Srbiji velike sportske uspehe, poželeo ih je i u drugim oblastima, najavivši pomoć svoje zemlje projektima u Srbiji, posebno onim koji su vezani za mlade poput ovog na Tari. Dragana? Hvala ti, Slavica.